tutvustame mängu Lõpeta pilt, loomad. Ja siin siis kuue erineva aluse peal on erinevate loomade kehaosad, või tähk siis kehad. Ja siis tuleb täiendada pilti sellise läbipaistva pleksiklaasi peal on siis pea ja see tuleb siis sobitada siia aluse peale. Niimoodi näiteks tiigri pea ja siia panna, niimoodi. Et ühesõnaga lapsed siis neid niimoodi siia sätivad, võib näiteks mängida ka bingomänguna, et õpetaja näitab seda ette ja kes siis saab oma nii-öelda kaardi kõigepealt täis. Et selline tore mäng ja saab ka sõnavara arendada, et erinevatest loomadest rääkida ja nii edasi, et sobib ka selliseks keeleõppemänguks. Ja meil on olemas ka siis teine mäng, see on ka lõpetapilt ja siin on siis erinevad esemed, et näiteks potile tuleb kaas panna peale ja õunapuule õunad ja et ka väga tore sõnavara arendamise mäng. Et vaadake siis veebipoest mulemaid.